Яз аллергиянан яфалануслар өсөн катмарлы мизгел. Бұл осырды нисек үткәрергә, аллергияны еңе буламы? Бүген интервью тапшыруында ошо хакта һөйләшәбез. Һаумыгыз. Студияда Гөлсемә Иштанова. Бүгенге эксперт менән таныштырам. Юлия Исканерова, табиб аллерголог, иммунолог. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Юлия Камиловна, шулай итеп, аллергия кешеләрдә ешрак яз борсый дигән фикер бар. Бұл ысынлап та шулаймы? Яз без аның осырдарын асыграк күрәбез. Әмма аллергия ул ел әйләнәһенә кешене борсыта. Йоклап ятмайын башка мезгилдә. Йоклап ятмай. Кискен осырын яз көндә күзәтәбез димәк. Шулай да аллергияны бына ютәлдән, я булмаһа башка шундай мезгилсезләреннән нисек аерырга һуң? Аерырга була, менә әгәр дә менә без бит инде хәзер яз яй җитә, бөтен дөнья гөлләмә ата бит инде, сәскәләр аталар. Һәм шул сәскә аткан вакытта бит инде аллергендар бигрәк күбрәк сыга һавага. Һәм ул күренеш симптомдар менән аллергияга бәйле симптомдар менән күбрәк күрәбез. Ул күз кысый бит инде, күздән яшьтәр ага, танаудан һыу ага, танау кысып, сөз көрүп, тын юлдары кысылырга мөмкин. Һәм уйламаганда симптомдары бар, кешенең баш авыртуы, эс авыртуы була, тәнгә кызылса сыгуу була, шундый симптомдар менән тын юлдары кысылуу менән үтә. Һәм менә әгәр дә сәскә ату мизгеле менән бәйле икән, елда шул симптомдар кабатлана бер үк вакытта. Менә бер төрле сәскә ата икән, шул вакытта шул симптомдар. Һәм беренче елларда аллергия симптомдары ябай гына башлана, я сак кына күз кысый, кайһы әлбиттә менә балаларга караганда бит инде аларның менә һавык үткән һымак үтә. Танаулары тонып, гел менә һавык үткәргән авыру һымак үтә ул симптомдар менән. Был вакытта бит инде карайбыз, педиатр карай һәм күрә икән, менә бар анализ эшләп инде һәрбер табиб күрә икән, бер үк вакытта, бер мизгелдә шул симптомдар кабатлана һәм елда шул симптомдар көсәйгәндә инде табибка ябаралар. Димәк, ул елдан ел көсәя бара бу билдәләр. Көсәя, аллергия симптомдары көсәя. Үкенечкә каршы ошолай көтеп елларды безнең гәп аллергологларга пациентлар 4, 5, 6, 10 ел булып килеп иткәнсе. Күп вакыт үткәрелә бит инде, әмма менә шул симптом аллергияларны дәвалап була бит инде. Вакытында дәвалаганда кеше ошо симптомдар менән бик адаламай. Ничектер бына дәвалап була дигез, тиргә ниндидер дарулар кулланган сакта уларга бәйлелек барлыкка килмәйме пациентта? Менә безнең бит инде базисная терапия бар. Был вакытта без симптомдарды гына ябабыз. Авыру бер кайдала китмәй, юкка сыкмай, әмма кешенең кыяфәте, һаулыгы еңеләя һәм үҙен еңелсә тоя башлай. Был дарудар менән. Был дарударны табиб әйтә, мин бына әйтә алмыйм бит инде. Һәм менә аллерген специфическая иммунотерапия. Әгәр дә менә мизгел менән сәскә ату мизгеле менән бәйле аллергия бар икән, безнең аллерген специфическая иммунотерапия. Шуны менән табиб аллерголог була. Шулай да бәйлелек барлыкка килмәй. Юк, даруга ниндидер? Юк, бәйлелек килмәй, чөнки аллергияга карар дарудар алар күбеһенсә бит инде местный, топический тип атала. Шуга организм уга бәйләнеше одакка китмәй. Күнекмәй инде, тимәк. Бик еңел генә үтә һәм адактары еңел тоже. Ягъни адактан көчлерәк даруга алмаштыра барырга кирәкмәй инде. Юк, кирәк. Бына әйтегез әле, без һеҙҙең менән тымау, йүткереү, күҙ ҡыҙарыу, шундай билдәләр тураһында һөйләштек. Тағы ла бит әле тире аллергияһы ла бар. Бына атопик дерматит һәм аллергия. Нисек айырырға, әле улар икеһе бер сирме? Атопический дерматит бит инде ул аллергия менән бәйле ауыру һәм башҡа ауырыуҙарҙа атопический дерматитты ҡуҙғата ала. Бының буенча бит инде без специальный комплексный диагностическое обследование үткәрәбез, ҡан юлын, ҡан анализдарын ҡарайын бит инде, һәм менә капрологический анализдарын ҡарайын. Шуның буенча әлбиттә менә аллергия ауырыуы иң төплөһөндә бит инде ул анамнез буенча менә кешенең нисек ауырыуы башлана, нәҫелендә бармы, юҡмы, шундай һорауҙардан аллергияны белер өсөн күберәк менә ысын әйткәндә психолог, детектив булырга кәрәк.
тәэсире тимәк аллергия? Нәсел, күбрәк күбеһенсә бит инде нәсел. Һәм хәзер бит инде экология яктары ла бик насарланды. Һәм экология менән бәйле туклану, дөрес тукланмау менән бәйле, дөрес тукланаңда ризыктар дөрес булһа ла, вакытында баланың возрасты менән бит инде бәйле булмаган вакытта бирелгән ризыктар да аллергияны көсәйтә ала. Әгәр дә вакытында мөрәҗәгать итмәгәндә, аллергия нимәгә килтерүе ихтимал? Бына 3-4 ел гына түгел, мөрәҗәгать итмәйҙәр икән. Безнең бит инде аллергологтар, табиптар араһында бар термин атопический марш. Иң тәүдә аллергический ауырыуҙар итен аллергия ауырыуҙары, алар тән ҡыҙылсаһы менән атопический дерматит менән күбеһенсә башлана. Әммә ул башланырға мөмкин өҫкө тын ауырыуҙары, аллергический ринит менән, Тын юлдары. Тын юлдары менән, һәм аҫҡы тын юлдары менән ул астматический бронхит, бронхиальный астма да башлана ала. Алар бәйле бер-бер араһында, сөнки бер ауырыу икенсе ауырыуҙы ҡуҙғата ала. Әгәр дә бына ошо тын юлдары ҡыҫылыуы, унда ваҡытында ярҙам итмәһәң, унда бик ҡурҡыныс хәлдәргә килтереү ихтимал. Шулай бит? Үлем хәленә лә етергә була. Бында ваҡытында тиҙ ярҙам итергәрәк. Дарыуҙар. Дарыуҙар аның өсөн бит инде шул Тикшеренергә кәрәк. Тикшеренергә. Иң мына үкенесле һорау бит инде ата-әсәләргә ваҡытында табипҡа мөрәжәғәт итергә. Ошондай тын юлы ҡыҫылыуға барып еткермәҫкә баланың хәлен. Әйтегеҙ әле, бына әле сынапта диспансеризация, ваҡытында табиптарға мөрәжәғәт итеү, ундай әңгәмәләр, аңлатыу эштәре алып барабыҙ һәм табиптарға мөрәжәғәт итеүселәр һаны ковидта үҙ һөҙөмтәһен бирҙе, ваҡытында мөрәжәғәт итеү арта тип әйтергә мөмкин. Аллергологтарға ваҡытында мөрәжәғәт итеү арта тип әйтә алабыҙмы? Һеҙгә ишек төбөндә, аллергологтың кабинетының ишек төбөндә сират күҙәтеләме? Сират күҙәтелмәй, сөнки беҙгә алдан яҙылып киләләр бит инде, педиатр, терапевт, лор врачтар аша яҙылалар, гастроэнтеролог яҙа бит инде, табиптан табипҡа яҙылып киләләр. Элек еңел генә үҙенсәлекле яҙылырға була ине, хәҙер бит инде яҙылыш табип аша гына. Дауалаусы табип аша. Әммә кәрәк мына табип ҡарай икән, педиатр менән беҙҙең поликлиникаға ҡарағанда, педиатр ҡарай, башҡа специализация буйынса табип ҡарағанда, әгәр кәрәк икән, яҙылмайынса былай тура ебәрәләр. Һәм беҙ ҡарайбыҙ, берәүгә лә юҡ дип әйткән юҡ. Бына һеҙ әйтә биргәйнегеҙ, экологияға ла бәйле, аллергияның ҡуҙғауы тип. Һуңғы ваҡытта, бәлки шул экологияла бәйлелер, ғүмере шул атопик дерматит менән йонсомаған, ғүмән аллергияның бер билдәһен дә күҙәтмәгән оло йәштәгеләрҙә хатта аллергия менән йонсой башланы. Был шулай уҡ экологиямы, әллә ковидтың һөҙөмтәһе лә бармы? Ковидтың һөҙөмтәһе бар, әммә ысын әйткәндә күберәк экология факторҙары. Сөнки мына ҡарағанда, ауыл ерҙәрендә йәшәгән кешеләргә ҡарағанда, алар бит инде күберәк натуральный продукттар менән бит инде ризыҡтарын туҡлана, таҙа ризыҡ менән туҡланалар. Ҡала яҡтарында бит инде беҙ нимә өлгөрәбеҙ? Ысын әйткәндә. Күберәк бит инде кафеларға йөрөйҙәр, һәм тиҙ генә бешерә торған фастфуд тип аталар, шундай ризыҡтар менән дауаланалар. Һәм өйҙәрендә лә дөрөҫ туҡланһалар да, магазиндарҙан бит инде барыбер һатып алынған ризыҡ күбеһенсә. Беҙ бит инде белмәйбеҙ, ҡайҙа үҫкән, нисек үҫкән, эҙләйбеҙ бит инде экологик яҡтан таҙа булған ризыҡтарҙы. Әммә шуның һөҙөмтәһе бар. Туҡланыу шулай ҙа йоғонто яһай. Йоғонто яһай. Икенсенән, мына экологик фактор тип әйтһәк, мына ҡала яғына ҡарағанда, ҡалала күберәк бит инде бысраҡ, саң, реагенттар, мына полютанттар ҡулланалар бит инде. Хәҙер мына яҙ миҙгеле етте, мына ҡыш буйына һипкән реагенттар хәҙер яйҙап, ҡар иреү, ҡояш нурҙары менән ҡуша һауаға күтәрелә башланы. Алар аллерген булмаһалар да, алар бит инде мына аллергия ауырыуын көсәйтәләр. Йоғонто яһай тиме? Әйе. Бына һеҙ табипҡа хәҙер телефон аша яҙылып була тинегеҙ. Белеүемсә, әлеге ваҡытта аллергологтар хәйрия фонды ярҙамында диагностикалау, асыҡлау өҫтөндә үҙҙәренең ярҙамын күрһәтә. Ошо хаҡта һөйләп китһәгеҙ ине. Әйе, беҙҙең шөкөр Аллаға, беҙҙең поликлиниканың нигеҙендә бит инде Затонда асылды генный дерматоз үҙәге.
Шунда без тән ауырымынан ыдылаган атопический дерматит, псориаз менән, оҙон оҙаҡҡа һуҙылған тән ҡысыу ауырыуҙары һәм иң мөһиме бит инде буллезный эпидермолиз, ихтиоз, шундай ауырыуҙар менән диагностика үткәрәбеҙ. Ғөмүмән ишетелгәне юҡ бында сирҙәр барлығы турында. Тимәк, улар һирәк осраған сирҙәр. Бигерәк осрайҙар, әммә уларҙың бик ауыр үҙенең симптом үтеүе. Бармы республикала бында сирҙәр? Бар, әйе. Етерлек. Етерлек хатта. Әйе, мына беҙ февральдың аҙағында асылдыҡ бит инде. Мына асылғанға уже тәүге тапҡыр ихтиоз менән 2 бала беленде бит инде, тәүге тапҡыр шул диагноз ҡуйылды һәм регистрға керелә бит инде. Һәм бер ҙур кеше 33 йәштә ир егет шул ни менән регистрға тәүгегә алынды. Хәҙер шул ир егеткә мына адреслы ярҙам фонд аша бирелә. Был беҙҙең үҙәк бит инде здравоохранение министрлығы ярҙамы менән һәм фонд Дети Белла ярҙамы менән асылды. Нисек яҙылырға һеҙгә? Беҙгә телефон аша, телефондар экранда яҙылған, моғайын шул телефон аша яҙылалар. Табиптан алыр кәрәк выписка, амбулаторный картаны выписка алалар. Һәм телефон аша яҙылып киләләр. Шул бер көндә беҙ бит инде аллерголог, гастроэнтеролог, дерматолог ҡарайбыҙ. Әгәр дә кәрәк булһа, беҙ башҡа табиптарҙы шул уҡ ваҡытҡа саҡырабыҙ. Яғни башҡа табиптан табипҡа йөрөргә түгел, әллә ҡайҙарҙа йөрөргә кәрәкмәй, бер урында, бер кабинетта ҡарайбыҙ. Был Өфө халҡы өсөн, республиканың Республика халҡы өсөн. Республика халҡы ла тимәк һеҙгә килә ала. Әгәр дә килә алмаһа, телемедицина мөмкинлектәре бармы? Телемедицина мөмкинлектәре бар. Беҙ Мәскәү менән дә телемедицинаға бәйләнешкә сығабыҙ. Бик ауыр осраҡтарҙа туранан Мәскәүгә сығабыҙ. Ниндәйерәк ярҙам күрһәтелә бына ошо сирлеләргә, әгәр дә асыҡланһа уларҙың сире? Бында фонд аша бит инде перевязочный материалдар, тән артынан ҡарай торған специальный кремдар, йыуынырға гелдар, шундай нәмәләр биреләлә. Ул адресны һәр бер балаға шул буллезный эпидермолиз, ихтиоз ауырыуы асылһа, шул ваҡытта аларға был центр ярҙам итә. Башҡа сирҙәр менән бит инде беҙ консультативный ярҙам үткәрәбеҙ. Беҙҙең центрға яҙылырға телефондар аша беҙ асыҡбыҙ, һәр береһенә ысын күңелдән бөтәһен дә көтөп алабыҙ. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Беҙҙең студияла табип, аллерголог, иммунолог Юлия Искәнйәрова булды. Һау, сәләмәт булығыҙ.